Ертеңліктегі эфирді ноғай тілінде берулер. Бардырадылар, бұн дүйсенбі, күн яқшы осын, ямағат. Ноғайдың ар бір айту тақпағында терен ой ақыл сөз ясырнады. Халқымыздың асыл сөзі, манелі сөз, малдан артық деген беруімізде. Яқшы атқа бір қамшы, яман атқа мұн қамшы. Хорошей лошади довольно одного удара кнутом, а для плохой и тысячи мало. Қамшыды сілкалмаған өзіне тигістер. Кто не умеет погонять кнутом, тот себя задевает. Атты қамшы өлтірер, ерді намыс өлтірер. Лошадь может убить кнут, а мужчину – совесть. Ноғай тілі енде ярасықлы түрік тілдердің санына кіреді. Ярасықлы болғаннан басқа ол айлақ бай тіл. Өкінішке тіліміздің көп сөзлері йойылып мұтылып барадылар. Солардың бір-екеуін еске салайық Мұратта, ноғай сөзлігі деген рубрикамызды әзірлегеміз. Ноғай сөзлігі. Алдаспан. Прямой или изогнутый, обоюдоострый меч. Кылыш. Сабля, шашка. Булат. Сталь, булат. Камшы. Камча, плеть, плетка. Текне өнерді бізге игі хабар келді. Францияның бас қаласы Париждің музейлерінің бірісінде ноғай яратушылығының көрсету ашылды. Онда кімлердің құлықлар көрсетілген ақында бізге Қараша Черкес Республикасының сыйлы суретшісі, Черкесктің суретлеу мектебінің тамадасы Юрий Карасов хабарлақ. Қош келдіңіз, Юрий Бабекович, бізге студиямызға. Күн яқшы болсын. Сау болыңыз, шақырғаныңызға. Юрий Бабекович, мне алимет хабар алып кедіңіз, Францияда, Парижде, музейлердің бірісінде ноғай суретшілердің көрсету ашылған. Сыраждин айелімен қызы, пішесі, әкілие әзірледілер Парижде, Францияда сөйлескөнер ноғайлардың саулай байлағын көрсетпеге. Сыраждин бізім байрақты болып сөйлеге, онда білесіз көтіріңізді. Сонақынан не болақ, и болақ болса, сізді кірісіп, сонда участие етіңіз дедім. Ашару деп неттім, ердім деді бір алты құлық, электронный береді сөйле. Прорубон сөйле, бармаға керек ту, төлдер сөйтіп, еттік те сөйтіп вердік. И айтылар, бірінші июльде ашылақ деді. И алтыншы июльде презентация болек, то есть жиядлар мында икон сок нермен связаны посольства дейді, ноғай диаспора да, онда көп ноғай, оказывается, көп байласқан. И сообщесе әкілия бек көп еткен, бек сөре айтықмы кереді, маға ебергендер, телефон көтіл көргенмін, қайғадыр зат еткен, бек көп зат еткен, и ноғайын байлан көрсетпеге. Мені мұнда язылған көтірілінесі қарайып қосаңыз мені. Атлар, тұқымлар, кімдер екен? 12 автор қатынасқан. Қатынасқан сонда. Ноғайларын құлықларын қалай елққанлар Парижде? Бек әру мені мен саға берген мен қарарсын ішінде қайтып. Мұнда бір кішкі передачаның ішінде оны айтып болек туын. Қайтып қош көргенлерін, қайтып бірема көтірі әлемет етіп, ноғай зат екен көтірісті сұрап, көтірістен етіп. Біз көрсіткен мен саулай байлығымызды ару. Саулай деп тұттан көрсіткен мен байлығымызды. Мені суретшілер көтірісті соқ бір ноғай темімін байласып, соны көрсіткенлер. Ашы бізімі телеқараушыларды шақырамын, келіңіз мұна немізден қарияғыңыз оның бір кішкі кесегін.
Шілле айының басында Францияның бас қаласы Парижде айтулы ноғай суретші Сыраждин Батыровтың сонымен біргесіне ноғай маданиятының иконы Манелі көрсетуі ашылды. Оның ашылуында Россия Федерациясының дипломатлық көбі, соның санында Россиялық елшілігінің тамадасының борышларын толтырушы Александр Зизулин, Россиялық маданиятының емлімісінің орталығының тамадасы Константин Волков икон Россиялық елшілігі ортақшылық етті. Сыраждинның янғосағы Аклия Шахмурадованың айтуына көре, еңде манелісі бүгін Сыраждинның құлықларының янында тең болып, оның достары оқушыларының құлықларды тізілген әділер. Юрий Бабекович, мне Сыраждин Батыровтың құлықларын манелігі, он арияқлы өнерлін, қайсияқты ғаранда да ноғайдын саулай маданиятына кіріскен үлесі ақында біз айтамыз, ашықлаймыз, он көрсетпеді шалысамыз, сөйлі тек Парижде ту, Европаның басқа қалаларында да оның көрсетулері озадылар. Қайтып танысқа сізді, қайтып айқасқа сізді, қайтып мне сіздің достылығыңыз қайтып беркігенді? Мен институтты құтылған заманда, құтылатырған заманда темам ағаман. Сон оғайдың изобразительное искусство дейді, сон оғайдың байлығын әтпеген. И Махачкалада икон форум болды студентлерін. Сонда маға руководителім айтты, подготов әзірле доклад әрбітін оғайдың. И сонда нәтер көрсетірсін өзіңді. Ашы мен де бір обычно қайтып болады. Біз ойланамыз, саулайын ойлар құры біздің районда, біздің ауылда деп тұрасында. Бірінші кере мен басқа аяқтан шыққан жоқпын. И бізде қыздар оқитын еді. Неде Дагестаннан, Тереклі мектептен, екі бір ару ярыққай, яру қыздар. Альмира, Оля екеулері. Сонда әзірлеген заманда ұра айтты маға, Юре, анда бізім ясымыз бар ұрару, сонда танысыңыз тай, ода созатпан қаршы егеді. Оннан басқа менде танысылар бар еді, мында Култаева, Ғанығыр бекіне, атамман құлғаттаны, сонда айтты кеңіз, патам Ананиев деп музейде кезілерді күтірсін әрбітін әттінде, и бастып неден выступат еттім. Махачкалада. И сонда таныстым қайды яру күнерімі. Адамлер қысқа аяқлар о заман. Нарбике, Муталапова. Қытағады бік көп күнер орда оқитан әділдер. Ноғайын интеллигенция со заманда ясады. Со заманда баслайды вообще деп қарасаң. Со заманда байланысқан көтір саулай икон ноғайдың байлығын көрсетіп. И сор сөйлестікті мен бастып нәе бардым. Кездерге музейлерде карт соқтым, зарисовка реттім. И сөйлесіп Култаевке үйіне келгенмен, Навайты кеште үйреден соң Сыраждинмен сөйлескенмін, керек танысырыз. Келді нау, яс-яс, бұйрашаш, танысып сонан басладық. Соны сөйлеп басладық, екеуміз маға нау, энциклопедический нәсі білімен Навайдың ақынан. Бек көп, сонда қарадында мен аз біледі екемен. Ашы қай дейді? Ашы не тип осаң мен әртен келейім, Тарумовкада тұрады. Әртен келейім, и біз екеуміз айланып шығармыз ноғай нәрге көрістірмен сағады. Сонда тағы да бір-екі ноғай бекіне адамдармен таныстық. Әртенгі келді нау дорбасы қолында. Ашы үр барақ. Заман қай дейді, менде фотоаппарат, зарисовка әтпе, затлар әзір. Сондан кеттік, бір ема айландық, саулай, ноғай шөлді айландық ауылардан. Болатанды бір машинде жоқ, сол автобус кетек, бір ерде бір яу, сүйті. Менде бек ашуылы болып кетті, бек көп затларым зиян болған, айтықым кемейді затты так. Құры одан тұртты, саулай әткен затларым суға кетті деп, сөйтіп болады. И мұна әнем қаған құры бір кішкен екен, атамнан блокнот алғаным, мен зарисов кетті, мұна қарама болақсыз, мұнда көтір саулай Сыраждин қолыман әткен затларды бар. Көрдім байлығын, бүк көп зат бар еді, ар бір үйді
киім, ескі киімлер, ондан мүлет киімлер. Мүлет киімлер біздің. Ондан саулай мүнестері көмістен етіледі, саулай түстіме, белуге, дүк көп затлары ор. Көріп, сауырдық картке соғып, орман сөйлесіп, нетіп, күдірік шымге саулай толтырып алып кедімен ондан. Сөйтіп, и ондан соң үнеміз басланды. О да келді бізге, шақырды мен мұнда, келді. Соңында науы бек білетен зат неді, өзі тігетен еді, өзі пішетен еді, өзі ойнайтан еді, өзі ерлайтан еді, күдір зат соңында ақыртан ғылайсын, байлығын оның еп еқ, саудыр бек байлы. Ариақлы өнерлі. Ашы күдір затты, біраз соғыстып талдық, мен өзімге тартатаным, қой давай бізім ноғай, неді көрістік, сөретлерін ердік. Ана онды еті танеді, мында көтір яқы еті танеді. Оның ішкі байлығы, ішкі дүниясы, ішкі зегенлігі, Юрий Бабекович, тек бізім мүлетке ту басқа қоңысы, қардаш мүлетілерге де еткен, не десеңіз, мына кітабын ішінде біз көреміз, әлемет кеймлер, басқа мүлетілерінде кеймлер бар оны. Ашын ау, бек өзі білетәне көтір сатты. И басқа мүлетілерге, ансамбілерге нәтіге танеді. Ескез етіп, өзі где-то кірісіп, тігіп, сөйтіп еті танеді. Менде тұратан еді, анам кішкі ястеп атып, тұратан еді, келісі сұрамайды. Біреуден де келі еріп, дорбасын тасылайды. Атаммен сөйлеседік, беламын, қарындасым, ода музыкант, иконбек білетен сонмен. Фатима оның несінде балаларым төріңді айланып, орыға да бір шығы ерлап нәті бек көп, өзім бәйін бей ол бүрі тәнерді. Сонда біз бір шынеткен заманда әйелімізпен бір балаларын ақынан кітап шығардық. Сонда атам айттық, сыраждейм, сен сөйлік қартлардан, ұлтқалардан қарап, ана беттен қарашы ұзатларды. Балалардың несі ек бізде қайтып болатанды, бізде балаларға ерлар. Бала ерларды. Соны болақ болса, жиыш, маға керіс, мен қарармен бірге екеуіміз. Соны бірінші кейін замадан ауа келіп, Бабек Асқады үшін ауын қарармен нағады жейінде. Ай, сау, ол ент-ент әнді бар деп көтірісінде, соман, и сау, мұна балаларға не шығарды. Кітап үйінетіп те, үзгазбаға да бек ұстайды. Болаттан тәдімге Алла берген күтір яқтанды. Сонынан нетті де, онын нетіп, сол айттым да бастып, неден Дагестаннан қысқа яқылар, Самуталап баба бек көп неткен, солар сұраждин ансамбль сыздават еткен, айлан айдап. Соны неттіктік, мен барып бірінші, оның сын айтым кеңістім, да бізге, солар бізге келіп, концертім, әнесім, бір икон байлығын оғайын көрісті, өктем етіп. Байрам етті. Байрам етті. Мінді біз еспеймістік, домбыра не дейін, сонда... Бізі йойылған. Сонда йойылған, йойылған еқтің, мұтылған. Йойып деп болмайды, оны яңыдан шығақ сөйлі көр, көп бізім яслар домбыра ясайдылар, өздері ойнайдылар, мен әкім асау не ұр, күтір көрсетті, байлығын йойып болмайды оны. Просто мұтылып қаған, и созат көтірілді. Сонды мұны кегенлері бізге бек көп мәне болды. Біз өттен де мұнда көтеріліп, не еттік біз. И со кеген мұны мұнда біз айланып келдікті, тұрып сонды не тұтан еді. И өзік ойнап, өзік салай режиссері, ведуші еді өзік. Айтаманда сонды бек не... Бек бай адамады. Ақшаман тұл несімен, еруғымен, ішкі еруғымен бек бай адамады. Сол неміз басланды, достылығымыз. Мен анда баратаным, оң мұнда келетен едік. Мұнда кесе көтірісі ауларға кіріп, көттірісінде нетіп, музейлерге келіп, оны выставкасын еттік біз мұнда. Мұна кім Кадрия өлті, как раз сол заманда келді. Нау яңғы құлық язған еді, яңып, оны бір шығы, мұнда келіп музейді көн, выставка еттігі оны. Сөйтіп
танысып, бик өкініш ертегетті, көп зат етпей олегады. Сөйлет аға да қайтып айтқым келеді, мұны не бар сөйлет. Фонд возрождения тогда Ногайской культуры Лена Урозакаева, Володя Урозакаев, Уларет Кемсо, кто-то мне сказал Шардлар, который жил, который яхтан, новый версион Шардлар. И мне Париж де Бонзат, Айтхун Галеда, Казана, общественная Айерина Савлайта, Киевда, мы были на Кем, Сулар Мнади Арунет. Салай, но айдын байлағын көшкөндеріне көтіріп, қысау болды байтық мұдаледі. Міне, сейірі сол бір адем бары дүниада яшайтан нұғаларды бұңғы күнде яшудан тайған үшінде біріктіреді соту ма? Бұңынде бұл үші дөнің құлықлары, оның байлығы, оның жиғаны, оның қолман еткені халықты бұғын бұл үші де біріктіреді. Сонды болып, біз сөйле өкініміз оның жоғына, и қуанамыз, сонды бізді әдем болған, сонды ене сөйтіп өнеттік біз. Мене мұнда бір әлемет затты алып кесіз, сосында кішкене кейбір? Шығыны мен өзім бұл үсіне өзі қолымын тіккен оны. Естелікке қалдырғансың? Шын қайтты қалдырып кеттім, аға юрана ұсаған етерсін. Дорбан оғай, ноғай дорбан ауысын дей. Икон байлық? Икон байлық ода. Оның Фатима верім айтқан. Айтпа керек Фатимадың книгасында кетілген әнді кітабын. Фатима Карасова, Канокова бұңғы күнде Россияда саният үлімілерінің еңді яс доктор деп саналады. Көплеген құлықлар еткен. Оға да өз үлісін мұне сізің ұсыңыз, сұраждиының ұсыңыз әлбетті. Бір себебін еткен бұр, ол Фатима Ноғайдың бұрынғы кейімлері, бұрынғы басқа кетан, бүрклері, қайдам бар ұзатлары, өрніклері Фатимада сұзатларман қарлейді, микон құлық язған оды. Фатима ше сұраждиын соға біріне берген. Бізім айелімізді білесін сен, атамыз, Ноғайдың байлығыман, Ноғайдың көтірі саулай көрсіпеге бек сүйетан еді, өзді көп язған. Газетте де шығады, книгалар да шығады. Фатима со заманда белгіледі затполяған. Қой дедім, қысқай ақылын құлығы туына сөретпен. Папа, сен де мен боляқпан деттек, и сыраждейін қойына кіріп, соны тыңла батыратан еді. Наусу ерларды ерлайтан еді ғой, оның өтпейтан ең, Беламан көп заттар язған Белаға да тоже помағала. Себебін өткені үші? Айтаманда бек көп келіп, өзі мұны кішкен еке болып, болатантан оғайда өнет таслайды. Семе дейтті қайтып болып. Орлығын таслайды? Орлығын таслайды. Со орлығы сөйлі яңы, со заманнан мұға да бек көп берді, қайтып айтпа болы яқты мен. Біз бетте көп зат мұтылған еді. Соны жиып сөйлі, яңы сөйлі нет ятырмыз біз аны. Мүлдеттің байлығын, мүлдеттің әсі. 50-55 ел артта ол жиып басылаға, мүне 50 елдің ішінде ел яңырар дейді, мүне сөйлі қыдырып үзіліп басыласаң, сандықларда бір затта қалға еқ бұр, заманда жиып. Сандығын мен айтайым қай дейді, мұнда бізде көп болған. Бізде қалым не деп беретен еттек, Ноғайда сон дейіне болған. Айтып сөйлек, айтпаға да мен қартылардың ескемен сандықлар бек көп болған. Аш заманда күттірісі де ауыстырған сатқанда ек, ауыстырып, айерін көтірмеге, айерін сау қалдырма, созалтар көтіріп. Шашырап кеткен. Шашырап кеткен. Сау болыңыз, Юрий Бабекович, келгеніңізге, Надия Алимет затлара келгеніңізге, көрсеткеніңізге, хаварлағаныңызға Аллахтан болып тезден бізім қараушыларда, бізім адамларда, бізім галереямызда сол затларды өзіміз барып көрерміз деп сенемін. Thank you.
Бізім теле қараушыларын есінемен салама, бұғым бізде қонақта Қараша Черкес Республикасының сыйлы суретшісі, Черкес қаласының суретлеу мектебінің тамадасы Юрий Балбекович Карасов. Мен болсам сізден аманласа, аман айтқандай көрсеткендей, игі сылтауларымыз көп болсынар. Яқшылық паңалыңыз.